Felly, da ni'n ista mewn safle penodol rwan, coesa wedi croesi, yn barod i fyfyrio. Does dim rhaid cael coesa wedi croesi. Y peth pwysig ydy bod chi'n teimlo'n gyfforddus. Felly, da ni'n mynd i fyfyrio. Be ydy myfyrio? Meditate. Meditate yn Saesneg, meditation, iawn. Ond pam da ni'n meditatio neu'n myfyrio? I ymlacio. I ymlacio. I ddeffro'r meddwl, atebion da iawn, a hefyd i dawelu'r meddwl, iawn. Ond cam 1, cyn gallu gwneud hynny, ydy canolbwyntio y meddwl. Ydy canolbwyntio yn anodd weithiau? Ie. Felly, da ni'n gorfod ymarfer sut i ganolbwyntio, iawn. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio'n dwylo, ac be fyddwn ni'n neud ydy anadlu i mewn, ac yn amlinellu neu treisio un bys wrth i ni anadlu mewn, ac yn mynd lawr yr ochr arall wrth anadlu mas. Anadlu mewn, byddwn ni'n mynd lan, ac anadlu mas. So stop am eiliad. Y peth pwysig yw bod ni ddim yn brisio. Mae'r meddwl eisiau brisio trwy'r amser a mynd yn sydyn fel hyn. No. Da ni'n mynd i arafu i lawr a tawelu yr anadl. Ac wrth i ni arafu a tawelu'r anadl, hei presto, mae'r meddwl hefyd yn arafu i lawr. Briliant. Felly, pan chi'n barod, ista fy'n un dal. Allwch chi gael eich llyged, neu allwch chi edrych i lawr ar y llaw, mae lan i chi. Anadlu mewn yn ara deg bach. A mas. Mewn. A mas. Mewn. A mas. A mae'n naturiol, mae'n ffain i ni anadlu ar rhythm gwahanol i'n gilydd, achos da ni gyd yn unigryw, yn unique. Da ni'n anadlu'n wahanol, felly dim ots os ydw i'n mynd ychydig yn arafach na chi. A wedyn yn nôl, nôl reverse, anadlu mewn. A mas. A mewn. A mas. Arafu lawr. Bydd y meddwl yn trio brisio ni mlaen, ond arafwch chi lawr. Ac yna swap i'r llaw arall, cychwyn efo'ch bawd, anadlu mewn. A mas, cofiwch eistedd lan, fel bod y cefn yn hir, da iawn. Good, edrychwch ar eich bysedd neu llyged ar gau. Mae o fel bod eich bysedd chi y pethau mwyaf diddorol, mwyaf fascinating chi erioed wedi weld. A wedyn mynd yn ôl, so reverse, bys bach. Pan chi wedi gorffen, jyst eistedd dawel am eiliad, llyged ar gau. A gweld os allwch chi wrando ar yr anadl. Jyst am funud bach, canolbwyntio a gwrando ar yr anadl. Ac yna agor y llyged. Da iawn chi. So mae'r meddwl, mae o fel mwnci bach, mae e'n neidio o un peth i'r llall. A mae rhaid i ni hyfforddi'r mwnci, rhaid ni roi lead bach arno fo. A gallu helpu fe i ganolbwyntio ar un peth. Felly mae'r ymarfer yna yn dda iawn jyst i hyfforddi'r meddwl i ganolbwyntio. Newch chi gofio? Da iawn chi.